Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík, Marc 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónorar muúntu ekkán ziyán ekkán vidiyo ainní. Yián óilde ehón asé dé sorkaror militeri ziín asé, Sai Kongsi, tará maincóre lutfat gorér hoódde accís, iínoré dase ekkán héndilla vidiyo ainní. Ziyánot mazé zeçé rastat mazé hórtal gorédde héndilla manúic iín zodi górot aiyé, ítararé aiyé né no aiyé, ítarattú sonduk ókkol asé ódode. Hítara zodi ailé, ítara fóti fóti górot aiyóre dase talaci goré. Lekin hórtal gorédde héçe óile, loo faile óile loi zargói, loo no faile eri di zargói. Kintu ekkán vidiyo ainní, zibáye niki talac gorédde, 1000 sual gorí baade yó, yíanor mazé honókkan ki juab nái. Hámaka góliyóre saá foribó dé, ordar yían asé dé. Cúrute hoódde góror giróssor nam dóriyóre folanar beçi ne enkor hoódde ói. Tóile doroza kúli de añárattú bútore sek gorá forer. Sek gorá foredde óile hoódde eçé añára bútore uggúa añár báni asé, ar añí así. Añára duizone táki de gór yíanor mazé ar kiyé no táke. Ar dase zibáre tuwór híbar dui din fán, górot no aiyé dui tin din fán. Toi tuáñrare kúli dito hoilé añára kúli di farir, lekin tuáñra beggín muk baindá baindá, ar dase thaim hóraf. Tuáñra kúli dito hoódde yían hoói kúli di farir mogor muk baindá baindá thaim hóraf, añí keéngorí tuáñrare kúli dim, añára duwá maiyafua así dé eçé, ar kiyé nái. Eén hoilé ítara hoódde ki, añárattú zimmadari ziyán asé, añárattú gór sek goríbar asé, añárattú sek gorá forer, hámaka kúli di. Ubaye hoódde ki, añáttu dhor lager, añára tuáñrar muk baindá baindá de tálla, ar ibá sek goré de thaim, thaim ó de asé hóraf. Tuáñra foraicó, kúli dibar honó surot nái. Añí ehón kúli di no fari, dhor lager. Ehón kúli de de híba thaim no. Yar baade yó ítara hoódde ki, añárare ehón kúli de, añára sek gorá forer, añárattú sek gorí hámaka zaa forer. Báiye hoódde ki, añára eçé duizon táki di. Barbar hotá hoódde ki, añára duizon táki di. Lekin duizon ták, ekzon ták, añárattú sek gorá forer, hámaka sek gorí zaa forer, vidiyo gorá forer, sek gorí gorí zaa forer. Lekin militarittú bicí, ficottú, fulicottú giya asé, bekkúnottú mobail untú vidiyo gorér. Ibá hoódde ki, añí etón ratiya tuáñrare honó dóilla kúli di no farir, añáttu dhor lage. Añára duizon así, étella thala mari raikkí de, añára dunúa maiyafua eçé así. Hoódde tor ekkán saman ó no lariyum, tor saman zeddúr asé eddúrot táibo, añárare kúli de, añára tor saman loilé tui añárare hé sulam mazé añáralla nalic goris. Báiye hoódde ki, saman lagilé tui añáre yiántu hoó, añí toré saman di. Lekin añí kúli di no farim, kiyólla añára duwá maiyafua así de, eén hoódde. Lekin uitará hoódde ki, militari hoódde ki, fulice, añárattú taweng zimmadari foijjé, yiánor mazé tor gór sek goríbolla, añárattú hámaka sek gorí zaa foribó. Maiyafua hoódde ki, sek gorá foribó de, ói, tuáñra házir no aiccó, ya bein no aiccó, ya etón raitta hondilla thaim loiyóre aiccó. Lekin uitará hóbor loiyóre aiccé, directly hóbor loiyóre aiccé. Ibár gán duan yián. Eçé bútore ziyán asé, yián duan. Eto dóilla gorí request gorér, ítara duanor mazé lutfat goríbolla aiccó buli héen thárer ibáye yá yokkán. Ar rait aiccé duwa, rait de tálla dhahaiti goríbo buli héen thárer. Beçare kiyólla tuwódde, ki zimmadarilla tuwódde, ki hame tuwódde. Ibá hoódde ki, ki hame tuwódde añár beçare. Ítara hoódde ki, zimmadari no, añárattú ítare tuwaiyóre dóronor, fusár gorónor, hotá hoibar zimmadari foijjé, añáraró amor diyé, añárattú hámaka ítare tuwai dóri hotá hoó forer, ítar loiyóre mata forer, ítare ziyán añárar zimma asé, yián adai gorá forer. Bái hoódde ki zimmadari asé, ki asé de nái de, yián añáre hoó. Ei hoódde ki, añár beçare kiyólla tuwódde yián hoó, muúntu asé de nái, añáre hoó, yián ibár hotá. Ar uitará hoódde ki, añárattú order foijjé tuwaibar, edde yián torkatorki. Tóile ere ibáye zettót, maiyafuaye tuwó zettót duar kúli no der, tuwó zettót sual gorér, hoódde ere ekzone, rebo ekzone hoódde ki, fulic ekzone, hoódde añárattú boótte amor asé, amor yián mozin añárattú tor beçare tuwa foredde. Nái, ere fitna hoódde, añár beçare kiyólla tuwódde, hoódde óile, uitará hoódde boótte amor asé. Amor mozin óile yó amor order asé de yián kiyólla tuwódde añáre hoó, añár beçare tuwódde yián fitna yián hoódde óile, ibáre fulice juab dedde, hoódde, tor beçattú tui fusár gorí sa, tor beçaye ki hosúri goijjé. Hosúri goijjé de yián, dase, tor beçaye toré hoibó, tor beçar fúngor lombor de, fúngor lombor dile, añí tor beçaye toré hoibó. Lekin ítara yó de eçé vidiyo tuler, ítara ekkán bicí salaki goijjé de ki, fottí zaga bor zaga kemerare de asé bicí fit goijjé. Kiyá kemera temerar ham iín presur átor mazé decóitta ókkole goré de na, decóitta to bigiri giyói, ham hótara ói giyói, hótara ói giyói, baki hal loi hone hotá hoónor fore, zettór mazé hono ekkán goríbolla buli óre ar rasta nai, OC bolla, ubaye ítara militari hoó de ki fulice, añárattu doroza báñgi gora foille yó goli gola foribo, añárattu meherbani gorí tui kúli de. Beci hotá sual goijjós, añára ino juab di, tolla entezar goijjí. Be hoó de ekkán sabi de. Doroza kúli no golar tui añára sabi de. Kúli diye. Golor gai ezzon ezzon. Tuáñra sozon golo sek goró. Kine sek goitte goille de hítara bade. Eçe zon foti foti hottóttor mobail diye so fottí zonoré. Iín bidiyo goríballa buli óre. Hottóttor mobail diye so, fottí zonottú uggúa uggúa dhoóñr dhoóñr mobail. Hottóttor mobail, ze mobail aijjó maincé iín dozon thiya ekkuare kompani thiya lut gorí félaiye. Tera fottí zonoré diye. Dóro, iín loi asó, yá dekíyon né? Iín ze mobail, iín ehón akéri model ziín neille híin fulicor militari átot, fulicor átot. Fottí zone uggúa uggúa mobail asé, fottí zone de asé bidiyo gorér. Tuwai bade bútore sozon hañszon de asé, tuwaito goille. Uggúa manúic goille dóribolla zodi edún mozbut hátiyar ola manúic di feçar dóile pablik zi, te ebar hono rasta asé né? Manúic ziíne hortal gorér, sendafra gorér, hítara hono góror bútore aibar zu nai. Ítara górot aiccé moijjé, héçe sendafra gorér de héçe yó moijjé guli. Héçe yó guli marer, eçe yó mora. Górot aile aiccé buli hóbor faiyé de, eçe aiccé de. Yá beggún neeli giyói. Agorottú hoó de ki, tottí añára hono saman lut goijjí né, tottí saman loiyé né, thiañ loiyé né, uite aiyóre hoó de yá. Ite hoó de ki, tottí hono saman suman lut goijjí né, no, no hoó de, no los, maiyafua hoó de, no los, no los. Añárattu to maiyafua hoó de ki, añárattu to dhor lage, añára maiyafua manúic, ratiya tuáñra sek goittó buli hoiyóre aiccó, tóile hal haliyot. Sei halot gom no de tolla, añárattu de asé bon gorí ara forer. Zedún bot bara forer, uba zonor bade yó. Boi óite fare, ítara eçe bout kissú góror mazé de asé. Teknician, tara teknikal cisore bec estemal gorer. Góror mazé manúic aiccé né no aiyé de asé, cis ókkol diyóre eriyóre zagói. Hás gorí de asé, ehón Bormaye baáttu átiyar kini hom farer. Kini ebbe thutthule no farer, en hoó de cis yián Cainaye zaá der, taá der de, kintu zaá loi farer taá. Raciyattú de bonduk kini no farer, en hoór kiyólla online Bormaye baáre ziyán online goríbo, yián Bormare duniyaye nozor hótara gorí raikké. Rohingyalla no raké, yián gura decóitta thiya loi giyé de tolla raikké de, suballa buli no yián. Toi Bormaye ziín átiyar bottor kinibó, híin international bankottú thiañ foicá transfer goríbo de, cis híinoré bon gorí raikké. Ar de asé Mytel Fitel hoó de cis híinoré zeto bon gorí raikké, átiyar kinilé yó thiañ transfer di no fare. Thiañ transfer di no fare de tolla buli óre, hátiyar kinné de, yar age kinné de híinor thiañ uddúa, de asé goto macor 9 tarikká. February macor 9 tarikká dibar ettefak di, 9 tarikká dibar ettefak di, toi ettefak ziyán asé, Raciyattú kinné de 9 tarikká dibar ettefak de, mogor thiañ fazarai no fare de tolla, Raciyar yián héddurottí aigiyói, en hoór buzoinna ókkole. Toi Japanor Sasakawa ziba asé, Sasakawaye, Kawar de asé, ítar andare. Ei Sasakawar andare de asé Bormar mazé bizinis soler beci. Toi híin Sasakawar bizinis híinor uottí thiañ fara ikká tikká aza or Japanor giya loiyóre. Tóile thiañ fara ura de tolla buli óre, goto haliya Amerikattú Sasakawar bizinis ziín asé, híino thiañ garai félaiye. Híinoré yó pabondi di félaiye. Te hétolla buli óre ítara átiyar bana Cinattú loi faredde bonduk. Ar ettór ekkán hukumot, eto bosóijja hukumot, tará nizoré nize eto bosór mula kontrol gorí raikké de eçé. Tará aijjó decóittare maijjé hóuwa, decóittare átiyar besi bolla, átiyar eçé maijjé hóuwa, decóittaye átiyar noóile aijjó 2000 dana uddá no mare falla, ze hísabe tará de asé giya gorér. Duniyaiye itará átiyar no bicá, átiyar no bicá, hoddúr tui eto bosóijja hukumot, tattú híin nái, zomaiya no táibo, ar tattú sób kessú táibo. Toóu ekkán antas goríyoré maincé ziyán, zintú baáttu intú hána fina agamotá bon goríyum en hoói bon goittó saádde, híin óilde baáror hotá. UN uggúa, UN ottú uggúa, Doctor Sasaiye de asé, special military maiggi, UN or force no aibó hoiyé de tolla, no aibó yó no hoó, aibó de yián bor acá no buzér de tolla, ítarar hálot mozin, tará hoódde ki añárar ziín añáráttu, Unti ham juab di félaiyóre militari ókkol presur fóti bong óigiyoi, decittar fóti zará bong óigiyoi, hítararé neta banaiyóre, hítararé bocó bogri ókkol asé éçe ódode, training faiya, hítararé banaiyóre, hítarar áta añárar uggúa militari fuesi gorí do, añára tamaca de óucó erum beggún banaiyóre añára óucó goríyum. Te añárar militari añára banaiyum, tuáñra modot goró, en hoór accíl yián. Toi áte suke saiyóre, yián UN e keéngorí banai dibou, uggúa fouji mustokil táiyoré. Ar ítarattu beggún táibou, ítarattu táibou né cis yián. Ítara magi magi houwa estemal goríbou, ítara uriyóre zaiyóre, jaáz maáz beggún asé uriyóre mari dibou. Ítara ín hoçé faibou? Toi ítarar maga loiyóre, ítarar maga bicí zur, dhoóñr, lekin ítarar thiañ dase maga antase ítara kessú juab node, nofa kessú. Mogor decóitta ókkolore acá diyat roiyé, acá diyat roiyé, añára zitiyum, añára hámaka 2008or kanunoré báñgiyum, militari kanunoré báñgiyum, militarire añára dase accán badam accán nal giya gorí diyum. Enko hoite hoite zaiyóre Rohingya saidtan logói. Ze Rohingya saidor mazé ítara zindigi bosór Rohingyar loi burai gorí aiccé, aziya musibotot foijjé de tolla Rohingya saidtan zaiyóre óse goi. Baki raha, ín buzibálla buliyóre onoráre diya giyé. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ze ziyántu faiyó, fúniyóre zuit laile ar uggúa bái foijjonto foóñsai diyó.